Прямо стойте! Не выбегайте никуда, стойте! Вот и всё!